So guys, o video naiwi kebo bwkha hamya rok ta uansukdi, obo just entertain ni bagwi se swlamo ang, hinkhe norok naithok sakha hinkhe ba ano support khaidi, tei video ni digi thanglai sinai. Chini dopha bai dopha se aswk. Hamjakmani kaisa tamo fashion hai dang si. Bigra nukhungo achaiwi ani ba onek no kwpal hamya wngkhana. Aswk hamjak hinwi le tamo se khainai. Ama song se chajakya hinkhe. Tok call khaima naignai. Hello. Hello. Sadi. Tam khai tong sa? Tam khaina tong? Nong nong ama sumo bo siya hinkhe tai tam khai sa sa. Bigra hwnwi aswk khe musujago na. Hai phano khwnadi, ang bigra phano ani hamjakma hai. Nwng tai hamjakma manglak, ang je hamjakmung nono rwo, om hai hamjakmung nwng jibono manglak. Ang aske nono hamjakmung rima hai. Are, nwng tamo swk uanajak bo? Borok bo siya phano ang to hamjaknani, ha? Tamo nasa ta uanadi. Jekunu hwnkhe ang sanai, ang hinjagwi, bujagwi, tokjagwi tongmano, tophano ang nwng bai le kak manglak. O, tak poito bigra bwsa bai kok sai tong hai da nwng? Ha? Phwrwngjakmo phwrwngjago hinya bo? Hello, hello. Uff, hinjak tongo jago khwna ta. Ba, ba. O swngcharo hwnwi phaiwi bigra nukhungo achaiwi ani ba onek da kwpal hamya wngsi. O duniya o bigra wngkha khe aswk musujago na, aswk bui bai sajago na, aswk bigra o achaikha hwnkhe, bigra wngkha hwnkhe nijini hamjakmungno poito maya bo. Uff, bigra hwnkhe aswk da wngna. Poridi, porina khe poridi, aswkno sao ang nono, tophano o bigra bwsa bai ang kaiya. Chwng hai gwnang bwsarok bigra bwsarokno naiya, bujikha da? Bono bujikha? Na bujiya kho? Beha sanai? Nini o mwkhang sitra bebe khe kabwi ta phunuk di ano. Ang nasik maya wngo. Ama, nwng bahai ani hamjakmano bujiya? Nwng se bujiya khe, tei sabo bujisinani ano hamjakmano? Hamjakma, hamjakma, hamjakma. Hamjakmani kaisa tamo fashion hai dang si. Hamjakya hwnkha khe nwng tai korok kotor wngliya. Hamjakma kwrwi hwnkhe tai nini bobiswt choliliya. Ang khe hamjagwi mang da aswk kotor wngkha khe na? Hamjagwi mang da ang khe aswk ani jibono amswk khe tubu khna? Ha? Tini no hoite hamjakmani bumung nakha hwnkhe a nokni kutung mankha. Ani bwsa hwnwi tai sinijakna nangliya nwng. Bigra bwsani borok rok bai hamjaknai rokno ang nogo narwkya. Bwsa hwnwi bo sinijaknani nangliya. Bura bujikha? Chini dopha bai dopha se aswk khe gwnang, gorib, bigra hinwi khaklai tongo hwnkhe chini dopha buphuru kuchugo kanai, chini dopha buphuru buini hai wngnai. Bo jaga swijak tong bigra bai gwnang karok kaijak maya hinwi. Nwng aswk sinai nuknai twtwi se, tak phano bigra gwnang hinwi basi tongo. O bigra rokno hwnkha khe sabo nasinai, bobo bigra hinwi basio, bobo bigra hinwi basio. O bigra rok khe sabai kaijak sinai, borokno khe sabo nasinai ama. Bono bo bigra hinwi basio. chini dopha bahai khe kuchugo kasanai. O bigra rok khe bai ma se thwisinai. Kebo phano borokno hamjaknai kwrwi, nanai kwrwi hwnkhe. Aswk tabuk dino phano bigra gwnang hwnwi swijak tongkho hai da. Bo jaga o swijak tong bigra bai gwnang, bigra bai gwnang kai maya hinwi, kaijak maya hinwi. O swngcharo phaiwi bigra nukhungo achaiwi ani ba onek no kwpal hamya wngkha na.